Keerella keeshshitinoonni ayirraddu harunsaanonkenna daa''ataanonke Sidaamu Miidiy Neetworke OMN ledo halammenni lamalatenni lame barra Arbe hashshihunni sase sa'aatenni hattono Sanyo hashshihunni shoole sa'aatenni ki'newa shiqqawo qixxaawonkeeti. Techora Sidaamu Miidiy Neetworkera noonke odoo haa'ne shinqoommo'ne. Mihiret Baarse odoo qineessite shiqishshino. Anino Habte Yaaqoobi qixxaawo massagatenni ledo'ne keeshsheemmo. Odoonniwa sa'neemmo. Nageyu qeexaali keerunni gumulamasinni macciishshaminonsa bikku ale hagiirre gobbate gobbaanni babbaxxitino gobbuwara heedhanno Sidaamu diyaaspoori coyidhu. Mitu mitu hasaawinsoommo diyaaspoori coyidhino garinni Nageyu qeexaali looqqe goofo kaima ikkasinni Sidaamaho dhaggete ba'annokki bassa wore sainoha ikkasinni qeexaalu hanafame gumulama geeshsha game amaddinose ama gede horo xantanni keeshshitinota xawisino. Jeefote keerunni gumulamasi macciishshansanni bikku nookki hagiirri macciishshaminonsatano coyidhino. Diyaaspooru leddeno basete leella hoogansanni huluullanturono ejjeetto goxicho hoogge leellishshino qinaabbino mittimmanna kaajjilli naaxxisinonsatanna dhaggete hambannikkiha ikke borreessamannota coyidhino. Nageyu qeexaala qineessitino ejjeettono wodaninni galattino. Nageyu qeexaali amanyootino Sidaamu su'ma hunate qodhite ka'ino ISATU labbino miidiyubbanna giwaano aktivistooti afoo cuffino ikkito ikkase xawissino. Settikki Itophiyu quchummate foreme Hawaasi quchumi umiha ikkatenni qeellesi lamalki yannara buuxisi. Ledama Itophiyu quchumma lophora yitanno massagonni lamala barrubbara harinsoonni quchummate foremera lame kumenna lemuunni Dubayete deerra iilleemmo yitanno qeenfo amaxxe fulinohu Hawaasi quchumi umosi egensiisatenni daa''ataano baala maala'lise hettisamaho nookkiha lamalki yannara umikkiha ikkino. Hawaasi quchumi su'ma hunate giwaano miidiyubba Tayxe diro untinokki bale nookkiti ayerano xawo ikkitanna quchumu gashshooti kayinni giwaano saalsiisanno gumaamo looso loose albisaanchimmasi buuxisino. Lamalanta reqeccote barrubba giddo Hawaasi quchumi kantiiwa lendanna batinye sooreeyyenna ogeeyye Jigjigaho leelte quchuma garunni egensiissinoha ikkanna Sidaamu budi sirbu gaamo Wolliimmano Sidaamu sirbanna bude egensiisate ragaanni jawa qeecha fultino. Ammajje tonaa shoolu Sidaamu dagara batinye qeellenna hagiirru barra ikke saino. Sidaamu dhaggera lame miiliyoone iillanno manni beeqqino Nageyo qeexaali keerunni gumulami. Nageyo qeexaali bero barra soodihunni tonaa lame saatenni hanafe sajjina leente Sidaamu woraddanninna katammanni fultino ejjeetto Sidaamu daga xa'mitino xa'mo higgonke Riferendeme rakkonke higge mangiste ayirrito yaatenni qeexaalunninna babbaxxitino borronni amanyootu noo garinni Hawaasi quchumi doogga wo'mite qeexaa'litino. Qeexaalahono ejjeettote roduuwa gaamo, qeerro lendanna wolootuno Wodiidi qoqqowi daga wedelli gaamo ejjeetto irkisse fultino. Tini togoonni gumulantu gedensaanni hawarro Itophiyu Birodkasting Korporeeshine odoosenni Sidaamu daga shiqishidhu riferendemete xa'mo hiikkitu yite Itophiyu doorshu boorde bilbiltino silkenni e'e doorshu boorde massagaancho dukko Birtukaan Mideqsiti dawartino dawaro ta'asi gattannokkire sheshsheedha lawissino. Dukko Birtukaani coyidhanni, Wodiidi qoqqowi wodho agadhino garinni Sidaamu xa'mo soyinonke, ikkollana doorshu boorde riformete woy gatamarshu loosi aananna daga ammantawo looso loosate boordete miilla kaajjinshanni hee'noommo yaase Sidaamu ilama hanqissino. Albaanni loonsayilla gatamarreemmo yite coyidhino afiinni qolte daga shiqishshino xa'mo uulla worte daga ammantawo looso loosate qixxaambanni hee'noommo yaa awaawuru hasaawa labbanno. Wole ragaanni xa'mo wirri assate badhe lexxinanni hee'noommo yaate ledo taalo labbanno. Mittu gantannino Wodiidi qoqqowo qaaqquullinkera diraginseemmo yite qodhite ka'ino ejjeetto awaawurranni uurrisa dandiinannikki deerra iillitinota ejjeetto Nageyo qeexaalinsanni doorshu boordera ikko Itophiyu dagara buuxissino. Jeefoteno ispoorte sa'nummoro Itophiyu Pirimeer Lige umikki doyicho jeefo taashshote godo'le Diredaawu Kanami ledo assino Sidaamu Buni Diredaawa sasenna mittetenni qeelatenni Itophiyu Pirimeer Lige umi doyicho sajjoo bixxillenni layinki deerrinni gumulino. Meqele Kanami sajjiina lame bixxillenni Pirimeer Lige massaganno. Shire Indasillaasenna Deddebit Pirimeer Ligete hunda ofoltino. Wole widoonni Sidaamu Buni lekkate kowaase gaamo Itophiyu latishshi heewora beeqqitannota buunxoonni. Sidaamu Buni Ammajje lemiina lamunninna lemiina shoolunni settikki Itophiyu soorrote kofatto sanfoonni barra korkaata assatenni hadhanno godo'lera dooramino. Wolootu gaamo Qiddus Giyorgisinna Adaamu Kanami doorantinoha ikkanna Sidaamu Buni Itophiyu Buni ledo godo'litanno. Shoolenti gaamo gobbate deerrinni batinye irkisaano noonsa gaamo ikkansanninna xa leellishshanni noo gumino naandanniha ikkasinni doorantinota Sidaamu Buni lekkate kowaase mittimma qoolinni afi'noommo mashalaqqe xawissanno. Lemiina lamalki lamala Ingilizete Pirimeer Lige godo'le ga'anna barra hadhannoha ikkanna deerru soorro abba dandiitanno godo'le Sambata hadhanno. Sambata Liverpool Manchester United ledo assitanno godo'le Liverpool qeelturo Pirimeer Lige massagganno Manchester City anganni massago adha dandiitanno. Xaa yannara Manchester City nna Liverpool taalo layinonte bixxillenni goolete babbaxxite uminna layinki deerra afantanno. Tottenham leyo bixxillenni sayikkita, Manchester United ontayina mitte bixxillenni shoolkita, Arsenaalenna Chelsea taalo ontawo bixxillenni goolete babbaxxite ontikkinna leekki deerra afantanno. Pirimeer Ligete godo'le Qidaamenna Sambata aante hadhannoha ikkanna Qidaamete barra Burnley Tottenhami ledo, Bournemouth Wolves ledo, Newcastle Huddersfield ledo, Leicester City Crystal Palace ledo xaaddanno. Sambata Arsenal Southampton ledo, Manchester United Liverpool ledo godo'litanno. Chelseanna Brighton assitanno godo'le albira sa'ino. Ayirraddu harunsaanonke techora noonke odoo kowiicho gumulloommo. Aantetenni kalaa Baraasi Waarehunna kalaa Baraasa Kumaalohu ledo assinoommo hasaawiwa ha'neemmo. Ledonke keeshshe. Baraasa Kumaalonna Baraasa Waare Oromote Miidiy Neetworke ledo halammenni SMN assawo qixxaawora harancho sokka sayissinara woy harancho xawishsha uytinara shiqqinoehura lowo geeshsha galateemmo'ne. Hawalle xaandoommo teyo. Galanteemmo yaate ninkeno. Ninkeno galanteemmohe. Techo Hawaasa Hawaasi katami giddo ikkiha Nagiyow qeexaalinni ka'ne hasaambeemmona hanni hoshsha Nagiyow qeexaali woy keeru diro dirinni mayi sokka sa'u ki'neno hiittoonni la'ini yitaatenni Baraasi Kumaalowinni hanafeemmo. Yee galateemmohe oottoe kaayyora. Techo barrinni assine honsihu Nageyo qeexaali lowontanni Sidaamu ilamara baalantenni lowore leellishe kaeentinni sainoho. Sidaamu ilama umise naaxxite ka'eentinni konni danchu budinni umiseta higge mengistaawe xa'mo badhera qole mannu xiiwaakki gede sokka sayisidhe ka'eentinni keeraancho doogonni fulte mitturi gurku yiikkinni qeexaa'lite budese agadhite manna macciishshite jawu albaa massaganna sokka sayisse ka'eentinni qaese higgeoti lowontanni ninke lowo geya hagiirsiissinonke. Alamete baalaho noohu Sidaamu ilama ikkehu baalunku lowo geya hagiidhino. Mannu daganke ninke godowi giddo nooti togoo keeraancho daga ikkitinotanna budinke lowo geya naaxxisaa ikkinota ninke wonanni bande anfoommo, hatteera huluullo dinonke. Ikkollana kayinni daganke su'ma hunate wolu wolere qishe kaeentinni abbe kikkise kaeentinni gaaco kayisanno quchuminke giddo baattonke aana ofollitayi daganke mundee qanayi keeshshihu baalu yine ka'neentinni huluullammayi keeshshinoommo. Konnirano lowontanni tashshi yaanno garinni mitte huluullo nookkiha, mittu burkeenyi nookkiha daganke shalalli yitanni baattose aana qeexaala tuntanni kaimunni taaga honsayina shoole maarote diro assini togoo nageyo qeexaalira fullo manni goofi bayichinni woynim Looqqe Meemooriyaalete kaima assidhe shalalli kay doogote aana mittu gurkeenyi nookkiha qeexaalasi tuntayi Sidaamu zooni gashshootira rafanaa higge dagge kaeentinni akkalu mannaari widoo higge wirrite ka'eentinni qolte marte jawa hala'lado kaasete meeda woy internaashinaal istaadiyeeme e'e ka'eentinni hakkiicho qeexaa'lite hakkiicho gashshootuno daye kaeentinni sokka sayiseenna ooso tenne qineessituri ejjeetto annuwa maassidhe uyitewonte gede albaa heedhe tenne qineessitewonna qixxeessitewori insaatina insano sokka sayisseenna lowontanni tashshi yaanno garinni kuni Nageyo qeexaali goofino. Konnira ninkeno lowo geeshsha hagiidhinoommo. Konni ledo amadamehunni bashsho anfe egeninoykki garinni Sidaamu xa'mo irkinseemmo yitaari wolootuno ledo uurriteyo gede bashsho yawo kaimunni hananfe ka'neentinni lowo seeda diro Oromote roduuwinke qeerrootu ledo albano annuwansa ledooti tenne sharrote amadamme ka'neentinni ledo olamma keeshshinoommo. Xa kayinni tenne yannanni lamunku roduuwi mitteenni amadamme uurrine hee'noommona wolootu kayinni togo assite ka'neentinni Sidaamu xa'mo irkissanna anfe egenoommona techo kayinni irkisate wolootuno Hawaasi geeshsha dagge ka'neentinni leeltiyo gede babbaxxeyo bayicho heedhe ka'neentinni borrote fushshiteyo gede miidiyuno bashsho Sidaamire bushu garinni la'aahu bushu gari borreessaahu bushu garinni zaggabaahu techo halaalanya doogoy wo'muy wo'mano ikka hoogikkirono wo'muy wo'ma ninkera tashshi yaannonke gari live sayisay ledonkeno sayisa hoogiro wo'muy wo'ma yaa dandiinayi manninke harayi noo harinsho maricho adhe fuleworo hiittoo sokka sayisara fuleworo haranchunni daganke referendemete barra murronke tini xa'mo'ya aliidi seeri yaanno gari calla gooffo politikunni uyinayi dinye dihasi'neemmo ani xa'miroommo xa'mo wole manna xiibbaata dikkiteyo ani xa'miroommo xa'mo gashshoote xiibbaata dikkiteyo tenne konne daggeyo dayino gashshoote adhe kaentinni irkise ledo uurre noommo federaalete siraata ledo uurre federaalete siraata xiibeemmo woyim kaa'leemmo ledo'ne uurreemmo yaanni yitayi daganke hattoonni sayisseyo lowo geeshsha tashshi yaannoho tenne qineessiteyorino ejjeetto gobba galte ka'eentinni adawa la'aahunni adawu agartaaru ledo ledonsa uurrite ka'eentinni laallissanni sa'u lamala jeefonni hanaffe ka'eentinni konne looso loossayi dagge techo konne Nageyo Qeexaala gunni geeshsha nooha baalankanni qineessite guddeyo daafira ninkeno lowo geeshsha hagiidhinoommo. Qoleno katamu giddo noo mannino lowontanni kakkae kaeentinni Sidaamu daga ledo mittee uurriyo gede la'noommo. Konne lowo geeshsha tashshi yinonke. Sidaamu ilama baalantera hawalle tashshi yinke yeemmo. Na techo hoshsha la'ahunni haranchunni ane widoonni tenne labbaa habte. Galateemmo lowo geeshsha Baraasa Kumaalo woy kalaa Baraasa Kumaalo hanni kalaa Baraasa Waarehuno teyo Nageyo Qeexaali harinsho la'ahunni haransite isi macciishshameyore sa'eyo sokkanna Qeexaalu koye Nageyo Qeexaali la'ahunni ate dono worteenna aante noo xa'muwa sa'neemmo. Hatte galateemmo teyo ikkinoha Sidaamu giddo ikkinoha Nagawu Qeexaala la'annohunni anera nooe lao Sidaamu giddo sai dirinni hanafe ane laonni lamu jawu coyi ikkiyo. Umihu Sidaamu daga Sidaamiti ilama albiiditi geerrunna Sidaamunniti wedellu ejjeetto gamba yite gudumaaleho songo songitiyote songo ofolte mitteenni sumuu yite hasaabbiyote. Layinkihu teyo ikkinohu Nagawu Qeexaalaati Sidaamu daga giddo ikkiyo. Kuni maricho leellishawo yinummoro Sidaamu daga giddo Sidaamu ejjeetto ejjeettote gaamo Sidaamu ilama xaadiriti Sidaama Sidaama assate hadhanni noo doogo fushidhino mixo doogose amadde hadhanni nootaati leellishannohu lowo geeshsha. Togo yeemmo woyte mayyaateeti Sidaama Sidaama assina yeemmo woyte Sidaama alba sai gashshooti Sidaamimmasi hoole afoo arrawo xaada hoole geerchonna beetto afoo bade Sidaama mitto assiyoha diimicho tattayise hune Sidaamu daga bade booso boosaallu bade babbadi isira injaawasi gede gashshooteho injaawasi gede Sidaamu jiro mulqate ikkaasi gede Sidaama bade woxesi gudase ikkaasi gede miinjasi adhate ikkaasi gede gobbasi saamate seyannosi gede assire keeshshino. Konne qarra buuxxinoti konne qarra xiinxallitinoti ejjeetto Sidaama Sidaama assinummorooti konni qarrinni fulleemmo yite Sidaama Sidaama assate Sidaamunniha mittimma kaajjishate Sidaamunniha budesi kayisate Sidaamu halaalu iima ofolle halaalu iimi kainota halaalu iimi kae budisira hasaawannota budesi hasaawiro geerchu beetto macciishshiro mittimma gamba yitiro mitteenni ikkiro Sidaamu mitto ikkiro halaalu ka'niro halaalu coyi'niro xiimbannikki tullo nookkita Sidaamu dagara mittimma gamba assite kaajjishsha keeshshitiyo. Hattee xiimbaakki tullo nookkitaati techo Nagayi Qeexaali leellishihu Sidaamu daga mitteenni goxxukki galte soodo soodimaro fulte hashsha hadhaa galte gamba yite mittimmansanni Sidaamu daga xa noota heeshsho Debuubi yee woshshama, Sidaamu Sidaamu su'misi woshshama hasiissanno, Debuubi yee woshshama effire gimbota, Sidaamu Sidaama ikkasinni Sidaamimmasinni budisinni afiisinni Sidaama ikkasinni Sidaamimmasi woshshamawota, qaalesinni hasaawawota, gobbasira gobbate anna ikkawota, gobbasira gobbate gashshootu anna ikkawota, minesi wolu daye gashshaakkita, minesi giddo wolu daye Sidaama togo ikke kawaa fuli ka'aa fuli yaannokki gede Sidaamu umisi gashshoote hasi'rawota, umisi umosi qoqqowo ikka hasi'rawota, qoqqowo ikka hasi'rannohuno kayinni gobbate noohu jawu seeri uyino doogo garinni calla ikkinota, jawa seera seerunni xa'mi'rino xa'mo seerunni calla higgawo gede wole doogonni daggeenna adhawokkita Sidaamu noowiinni gamba yee duucha tunsonni gamba yee kiirranni manni gamba yee fule mitto qaale coyi're manna wole iillikkinni wolere mannu ledo dinoe gibbo aye ledono dinoe gibbo hasi'roommoti xa'mo'ya higgo, wole dinoe wolere hasi'roommori dino qoqqowu xa'mo'ya higgo yee halaalunni coyi're xa'mi're gamba yee ha'notaati leellishaahu. Tini maricho leellishaahu? Sidaamu manni xa Sidaama ikkate ejjeetto dagankeha budenna Sidaamimmanke gamba assate mitteenni loossanni loosi lowo geya suwe haranni noota leellishaahu. Tenne assitehurira ejjeettote lowo geeshsha addintanni naaxxisanno looso loosansara galatinsa Sidaamu wolapho ikko yaate hasi'reemmo. Ani widoonni laeemmo woyte tenne labbanno. Lowo geeshsha kalaa Baraasa Waare, xaano kalaa Baraasa Kumaalowa higeemmona hanni hige miidiyu haja la'nanni woyte duucha woyte wolu qarra afidhino woy Sidaamaho dancha hedo noonsakki gaamo ledo mitteenni halame kae miidiyaho Sidaamu dagara jaddo iillishanni keeshshinohu Isaati miidiya la'nummoro, hakko Debuubi yine worroonni miidiya la'nummoro Sidaamu aana lowo geeshsha qarra kalaqayti keeshshinohuna hanni techo hoshsha woy teyo nageyo qeexaali hoshsha ledo amadisiisse miidiyu amadooshshi maa la'aoro kayisseenna hingeemmo. Maahoyye, lowo geya galateemmohe Habte. Hige wo'munku harunsinummonte gede Hawaasa assinihu Nageyo Qeexaali lowontanni alamete deerri fule kaeentinni babbaxxino garinni leellino shiimu shiimuyi. Hakkuno yawu miidiyu kevereeje layve uyinohu dino. Hattee baalunku anfoommote. Yawu ninkerano dagankera miidiyu lowo geya hasiisawo yine ka'neentinni sharrammayi SMN no uurrite ka'eentinni xa ayiddi geeshsha hadhe ka'eentinni xintantinohuno tenneraati ranke ka'neentinni konne olaho waanna bagadootina ranke iillishi'no yine ka'neentinni dodammayi hee'noonnihu tenneraatina. Xa hatti iillita geeshsha kayinni wolu miidiyi bashshoonkuno ninke manna gansiisanni, xonsiisanni, su'ma hunsiisanni, budinke horonta ba''awo gede, leellaakki gede assate looso loosanni nooti anfoyete. Bero geeshsha, muli barri geeshsha Sidaamu qarqarira ikkitaare, ikkaare keeraanchore keeraanchoho yine ka'neentinni xorshine dihaa'nanni. Sidaamu dagara gawajjo iilliteenna Sidaamu togo ooso shiirino yine ka'neentinni xorshine dihaa'nanni, zeenaho disayinsanni. Wolu manni kayisino gaacira Sidaamu ooso togo assitu yine ka'ne disayinsanni. Duucha qarra duqqineeti sa'noommohu saiha eelu aganinni hananfe sai diriha eelu aganinni hananfe ka'ne lowo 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 qarraati Sidaamu daga duqqite sa'inohu. Budise naaxxisaahu hee'reenna Affini yitayi ma'litawo daafira, jawa macciishshitawo daafira, dodde fulte hadhe ka'eentinni eweli togo yino yite ka'eentinni kincho ooltaakki daafira hakkuyira calla sumuu yine ka'neentinni mimmito la'nanni keeshshinoommo ikkinnina lowontanni lowo gawajjo iillishshonke miili wo'meeti noohu. Techo kayinni assini nagee qeexaala la'aahunni wo'muyi wo'ma wona yuummonte gede miidiyu assa hasiissaasire qeechasi fula dandaanni hee're kaeentinni zeenaho calla mereeroho sayisinoti hatti anfoommote. Debuubi Tiiveeti yinanniti hatti Sidaama qaete baattosira ofolte ka'eentinni bashsho bunshe mazaggabbaati. Onte saate sai zeenirano salfe assinanni hee'noyita keeraancho ikkitino gede hattee sayissino. Xa hashsha sai zeenirano xorshinoyita hattee sayissinona. Itiiveteno Faanahono Itiivete zeenaho sayissino, Faanuno qoolisi aana fushshino, Zahabesha yinanni miidiyira fulino, OMNra fulino, Deutsche Welle woyim Jarmanete Dimtse reediyora fulino. Hakkii sae kaeentinni babbaxxitino biloogerooti dammo Qoolinsa aana fushshiteyo aktiivistootuno hattonni Sidaamu xa'mo lowo geeshsha irko assitaa gede borreessiteyo. Tenne la'nummo ikkiro techo assinoyi qeexaalinni la'ne ka'neentinni miidiyu mageeshshi geeshsha kereeje Sidaamaho yine bikkineemmo ikkiro roore keenneenna rooriidi anga amadaahu dancha resayisseyo yine ka'neentinni ninke hendeemmohu. Harancho haranchore ikkiro shiima shiimu garino zaggabburo shiimu yanna sae kaeenna live sayissukkinnino zeenaho sayissu ikkiro kayinni woshshi'noyi woshshatto ayirrisse ka'eentinni baalunku miidii daye ka'eentinni xorshe haariyo gedenna Sidaamu budisi naaxxinoha keeraancho doogonni xa'mosi xa'mira dandaanno gede sokka sayisa dandaanno gede gashshootehono mule noo gashshootirano federaalete noo gashshootirano hattono wolu qoqqowi giddo heedhaworira baalanko keeraancho daga ikkiteyo gede leellishirasi hatto assite ka'eentinni xorshite haadhe ka'eentinni iillishshona tini danchate yee ka'eentinni hedeemmo. Konni gedensa kayinni albilicho assinayirira togo assine ka'neentinni live sayisa miidiya umosi balanxe hasaambe ka'neentinni live sayisawo gede assita kaa'la hasiissawo maateeriyaalino heedhuro fasilite assine ka'neentinni tenne shiima daga dikkiteyo 10 miiliyoone ikkitaa dagaati Sidaamu hashsha hajo'yaati yee kaeentinni gobba gale kaeentinni haray gale kaeentinni dayino illenke la'noommote tini yawo ninke illenke la'noommoreeti coyi'nanni hee'noommohu. Arooreessuyi fullo manni hashsha haray galeeti soodo caabbichu katamuyihu xawayi hee'reennaati qeexaala hananfoyihu looqqe 12 saate hatte yanna dayino manni tenne kevereeje miidiyunnita live afi'reenna mannu hiitto daafure kaeentinni mannu hiitto hixamanye kaeentinni xa'mosira goxikki galayinooronna hiitto ikke kaeentinni keeraanchimma agarate qarqaru keeraanchimma agarate tenne mangiste kaa'le kaeentinni mageeshshi geeshsha duhe nooro alame affaa gede assate shiima geya gattiyoti noona ikkollana kayinni harancho harancho sokka miidiyaho sa'eyotenni danchaho yine ka'neentinni hendeemmo albi bunshe dikkiteyoona danchuri saeyoona tennenni yawo ninkera irko assite ka'neentinni kaa'liteyonkere lowo geeshsha galata hasireemmo. Ninke widoonnino konni gedensa muli barrino adhinayi qaafo ikkiro qixxaawo assine ka'neentinni miidiya shinqe coyi'ne ka'neentinni live sayisaaha press releaseno assinayi ikkiro daye kaeentinni xorshe hakkiichinni sayisaaha shiqqine ka'neentinni coyishshate lowo qixxaawo assineemmo gede hakkaanni sokka sayisa hasireemmo. Na ane widoo nooti miidiya la'ahunni techo shalaahunni tenne labbanno habte. Kalabaraasa waariya mareemmo woyte teo nageyo qeexaala qeexaa'line lowo geeshsha hagiidhine tashshi yeenna lowore hasaawamanna xa hawarro widoonni EBC widoonni iilliteyo odoo shiimare ruxxi assitawo yeemmo woyte hige Sidaamu sharro ruxxi diassitawona hendaayikki garinni mircu boordera woy sooreette ikkiteyo mancho uutiyo xawishshi shiinqare manna hanqisayinoha lawawona hanni ate hattee harinsho magarinni harunsitto? No, galateemmo lowo geeshsha. Lowo geeshsha mararsanno garinni lawoommo ani tenne xa'mo. Hattee gobbate giddo nooti mircu boorde hatte gobbara dimokiraasaawe ikkino gashshoote, fitaawe ikkino gashshoote, dagate amanyoote afino gashshoote abbate mircu boorde mitte hattee dimokiraasete gobbara lossaawe yine hedo tungoonni tequwaame giddo mittete. Hatti hattee daga hedo tuggiyootiga mircunni hatte gobbara dimokiraase daggawo hatte gobbara fitee daggawo yine agarranni tequwaame marra'annoti hatte tequwaame sooreette dagate xa'mo togo assite qolase lowo geeshsha mararsannote. Mayira Sidaamu daga xa'mo kageeshshi daga gobba galte tunsotenni kiirranni manni mageeshshi geeshsha tunsotenni kiirranni manni gamba yee Hawaasa daye techo barra calla assino naga qeexaala leellino manniti calla macciishshite nafa togoo xa'mo qola dihasiissaas. Daga lemiina lamala diro xa'midhaa keeshshiteyoota taaga mannu lubbo baantoonnita daga saiha shoyilloo diro kowiinni lekkatenni Moqaadishote geeshsha hadhaa sharrantaa doogote mannu goonfota mannu reenota Sidaamu daga umise umose haja gashshate umise nafarase gashshate miinjase gashshate qaese gashshate umise umose haja gumu'late assitino sharro henxeffe assite la'ino gedeeti leellishannohu. Tini mancho Sidaamu daga xa'mo Hakkeeshshi geeshsha isera lowo geeshsha albaseenni shiqqino haja giddonni umiidita ikkitinokki gede assiteeti, luphi yitinota ikkitinokki gede assiteeti sayissinohu. Wolu mirci ledo la'nanni, wole mirci ledo higge biddi assinanni la'nanni yitanni yitanniiti sayissinohu. Mircu boorde la'annohunni anera nooe lao layinkimeeshsho kageeshshi geeshsha nafa mayi korkaatinni keeshshino yite ka'e dagate xawado odoo uyitoommero techo Nagayi Qeexaali nafa woy ikka hoogara dandaanno. Mayira hiikko gattinoro mayira gattinoro buunxe anfayi daafira. Tini haja ise la'aanso dila'ao yitaati nafa mittore ikkite heedheenna kayinni garunni dagate ikkinore sayissukkinni xaano togoo qolo qolase hatti dagate giddo hatte gobbara dagate woganna yinanni loossa hendoonnita qaame umisenni gana lowo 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 qarri giddo noota leellishshawo. Xaano Itophiyu giddo daggaayina hatte gobba daggaayina hendoommo soorro assinanni hee'noommo soorro xa'mote giddo nootaati xawisse leellishshawo. Anera Mircu Boorde sooreette uyitino dawaro iiminni kae laummonona tenne lallawaati. Galateemmo lowo geeshsha kalaa Baraasa. Kalaa Baraasa Kumaalo hanni tenne koye mircu woy doorshu borde sooreette yiteori aana ledattori hee'riro ledde jeefote hanni sokka Sidaamu dagarano ikko sayisattoti heedhuro yiteenna kalaa Baraasino hattonni sokka soyenna gundeemmo. Maahoyye galateemmo Habte. Eewa rodii'ya Baraasi yinte gede tini yawu xa'mo marte ka'eentinni mircu woyim doorshu borde iillitunkunni xa 2 agana ikke sa''a barra kiirrikkiro hakkuyinkunni lowo geeshsha daga illaallisse togo ikkite ka'eentinni uurrite goxxukki galtanni agadhitanni noota nafa mannu seekke kaeentinni lainoha dilawawo. Techo qoltuti dawaro lowontanni daganke mishshewo gedenna tini aliidi seeri yaanno garinni gooffata ikkitinota nafa wolu doorshi ledo amadisiissukki badde kula nafa hasidhinokki gedeeti ani laoommohu. Mayira yinikkiro xa harancho yanna giddo assinannihu qarqaru doorshi hee'riro nafa hakkuyi ledo massine ka'nineentinni xallinannihanna amadisiinsanniha dikkino kuni. Kuni addinni mare kaeentinni umisi harayi dayino doogonni hare goofaho. Insara demmo aliidi seeri giddo kageeshshi barra keeshshiishshawo togo assitawo baxxu gede godo'litawo yine ka'neentinni worroyi dino, worroyiri dino. Aliidi seeri yaanno gara ikkiro shoyillina lamala gufo aana woriidi daga dagoomi qoqqowu mangiste yawo dagate huuro biddi assitawo yaanno. Kayinni awaajju insara doorshu bordera aanno daafira biilloonya hakkuyiraati uyinoyihu. Hattee haadhe ka'eentinni kayinni worte agurte sonkoonni sokka insa wole looso loosidhanni noo gedeeti. Tenne xa federaalete siraata umosi galche hunaare loosa manniwa higge ka'eentinni xiiwantayi noo gedeeti ninke la'nayi hee'noommo. Illenke la'noommoteeno macciishshinoommoteeno ka'ne coyi'neemmo tennena. Mayira yinummo ikkiro ministeroochi mikir beeti konne insa doorshu borde uurrinsayi awaajje insa sumuu yite ka'eentinni sayissu gedensaanni daga riqibbeworiwa mare ka'eentinni iillikki keeshshiyo yanna bikkineemmo wote anfa hee'ne ka'neentinni minenke biddi dassi'noommona yinanni tenne marte noo hajo keeshshiishate yine ka'neentinni assinanni hee'noonni doogo giddo mittete yine ka'neentinniiti la'neemmo ninke. Iseno taagano dawaro mannu mare coyishiisheenna riqibbewori Sidaamu zoone gashshootinni hadhe coyishiisheenna yitunte gede woro'yaanni manna addaraaja'nayihu awaajju muli barri shiqe kaeentinni sa'aahu noona hakkoye agaranni noomma. Haaro soorro daggeyote garinni manna addaraaja'ne ka'neenna hakkiinni ki'ne xa'mo balaxisiiseemma yitaataati qolteyohu. Hakkawote yitu coyi hakkowaro coyidhu gari arrawinni techo nooha dilabbawo. Techo uyiteyo xawishsha la'nummo ikkiro gaazexeeyyu xa'meenna xa'mihuno raguwino xa'ma hoogiro ise kayinni uyiteyo arrawi alba coyidhuwa nookki gedenna wolewa hige ka'eentinni dhiwanteyo gedenna wolu anga worreyo gede wolu goshoosheyo gede leellishshawona konnira ninke widoonni maricho assa hasiissaanke? Ninke xaano gateyo 9 agani giddo tini daggeyo soorro keeraanchimmatenni dagate xa'mo amadisiinse ka'neentinni keeraancho doogo gundeemmo, aliidi seera ayirrinseemmo, aliidi seeri yaanno garinni dagate xa'mo marte ka'eentinni gumulo afidhawo yitaha ikkiro Mininsa looso rakke ka'eentinni loosidhino. Sidaamu ofolle galayi agadhawo coyi dinosi xaate. Isi assi'raare baala assi're gude dagate huuro tungayi gedeno qineessite gudhe agadheeti noohu. Agadhe noohura dange ka'neentinni mircu bordenni shoommoyi manni woy biilloonyeho worroyi manni baalunku gudisame fule kaeentinni daye loosaa looso dikkino. Hakkiinni riqiwame fule kaeentinni tenne hajo ati gudisiisineenna woy lamunna sasu manni haa're kaeentinni worosiinni manna addaraajja'e qoqqowu mangiste giddoyi haa're zoonete giddoyi haa're kaeentinni bashshonni doorshaho doorsha assinoyi yannara loose egennino manni noo daafira hattee keene haa'ne dirrinse ka'neentinni dagate huuro tungayi hidete tini ikkinnina ko'o mircu borde giddo biilloonyeho abbinayi manni baalunku dirre kaeentinni daye Sidaama huuro tugisiisaa dikkino. Tenne anfoye anfe hee'neenna qaaqquullu gede assine ka'neentinni daganke ayirrisa hoogate madaarranni hee'noyi coye ikkino daafira woriidi daga dagoomu qoqqowu mangisteno lowontanni aliidi seerira worroyi garinni tini hajo la''ate ikkitino daafira rakke ka'eentinni coyi'rante gatino barri giddo gatino agani giddo tenne rahotenni barra murreenna dagate huuro tungeenna aliidi seeri giddo yine worroyihu mittu diri yanna gooffukkinni Sidaamu qoqqowu mangiste uurritanno gede assate rakke ka'eentinni insa dodante konne looso loossanno gede hakkaanni coyi'ra hasi'reemmo. Mancho coyidhinoti woy mircu doorshi doorshu borde sooreette coyidhinoti lowontanni halaalanya ikkitinokkitanna soro noota hattee dawaro giddo lowo geya sodhe ka'eentinni coyidhino. Hattoonnino dawaro qola dinose massite ka'eentinni xaadaakkiri xaadissinota hattee laoommani. Tennera tenne yuummo gedensaanni jeefoteno sayiseemmo sokka marichi heedhaoe? Sidaamu daga lowo diro daafurtino, lowo diro sharrantino, mereeroho mittu soni saino, xa tini ilama amaddino hajo ninke aana gooffawo yite amaddino. Hakkuyi daafira ejjeetto amaddinohu halaaleho, jawa amaa'litayi masaa'litanniiti amaddinohu. Tenne sharro jeefishshe ka'eentinni Sidaamu wolapheenna la'araati hasidhinohu. Tenne demmo assate uullayidi wolqa mitteno ejjeetto amaddinori hooltaati dino. Hakkuyira Sidaaminke daganke budesi agadhe kaeentinni keeraancho doogoyi manna kisikki mittore assikki techo fule qaera higihu gede ga'ano aantete adhinanni qaafora lowo geya umosi qixxeesse kaeentinni budesi agadhe mangiste mayiraati sammi yitinohu yee kaeentinni xiiwo assatenni qoqqowu gashshoote xiiwo assatenni qoqqowu gashshooti angano qulfe lowo geya noota hattee seekke afe kaeentinni konni gedensa Sidaamu baatto aana daye kaeentinni Sidaama borojje asse kaeentinni hidhaahunna gashshiraahu mundeesi xuuxaahu mittuno nookkita egensiisanni xirchosi leellishanni keeraancho doogo sharramayi qarqaraame noo daga wolete ledo sumuu yee kaeentinni giddo noo daga hanqafe keeshshinte gede insano hanqafe ledonsa uurre wolootuno tenne affe ka'eentinni irkissawo gede wolehono leellishayi borreessinayi borro manna xonnayitanna manna gimbayita ikkitukkinni Sidaamu togoo dancha bude afi'rinoha ikkinotanna aliidi seeri yaanno garinni calla xa'mo xa'mi'rinota xa'mo tinino beronna techo ka'ne heewisamate xa'minoyita ikkitukkinni daga gooffinota nasse baantoyita mannu goofayi dayinota sayikki sona dagge e'e noo xa'mo ikkitino gede hattee kayinse ka'neentinni mannaho kulate borreessinayi xawisatenni woluno irko assawo gede borroteno ikko babbaxxino miidiinni kulatenni tenne sharrammanni albillicho xiimbo yeemmo. Daga Sidaamuyiti mittu waajjitaari nookkiha tini ilama ejjeetto amaddino doogonni marte ka'eentinni xa'mose jeefote iillisheenna ga'a Sidaamu qoqqowu mangiste la'neemmo barru muleetina xirchokki leellishidhe budekki agadhite manna kisittokki noottowa heedhe ka'eentinni masaa'litanninna ma'litanni agadhi Sidaamaa yitanno sokka sayseemmo ani. Oromote Miidi Networke Sidaamu Miidi Networke ledo halammenni assitawo qixxaawora daggine uyitinoyinke xawishshira Kalaa Baraasa Kumaalo hattono Kalaa Baraasa Waare lowo geeshsha galateemmo'ne. Wole qixxaawonni xaandammo geeshsha ane widoonni galateemmo keerunni. Ayirraddu harunsaanonke na daa''ataanonke techora Sidaamu Miidiyu Networkera noonke qixxaawo kowiicho gumulleemmo. Wole barra wole qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni.